tere tulemast meie järjekordsele otseülekande treeningule. Minu nimi on Silver Grauberg ja tänases treeniks on sul vaja treeningmatti, ühte pehmet eset, milleks soovib väga hästi pall ja paperit ja kirjutusvahendid, et oma tulemusi kirja panna. Loodan, et olete kõik valmis ja hakkame pihta. Esimene ülesanne on seista jala peale, võtta see treeningvahend enda kätte, sirutada see otse üles nii kaugele kui saad ja samal ajal viid õhus oleva jala taha. Tood palli põlvalt läbi ja sirutad uuesti. Nii kaugele kui saad ja põlvalt läbi. Siruta nii kaugele kui saad ja põlvalt läbi. Kui see juba pihta ei hakanud, siis nüüd on viimane aeg seda teha. Proovi, kas saad mõlema jalaga vähemalt 4 korda järjest tehtud. Seda, et vahepeal jalga maha ei pea toetama teist jalga. Ja vahetu jalga, mis ta veel teinud ei ole ja proovi teise jalaga ka. Loodan, et sul õnnestus 4 korda järjest seda harjutust teha. Pane pall maha ja seisa ühe jala peale. Samamoodi kui eelmise harjutus, aga nüüd pead teise põhus oleva jalaga palli ümber enda maas oleva jala. Proovi teha nii, et su jalg on kogu aeg maas, ehk siis sa ei pea siin hüppama edasi tagasi, vaid teed palliga ringe. Ja nüüd proovi teha võimalikult suur ring. Mida suuremaks selle ringi saad, seda osa vahel. Ja püsi sama jala pealt ja tee ring teistpidi. Proovi vältida hüppamist maas oleva jalaga. Väga tuli. Vaheta jalga ja teise jalaga samamoodi alusta väikeste ringidega. Ja proovi minna aina suuremaks. Vaata, kas saad selle jalaga suuremaid ringe teha kui teise jalaga. Ja tee teises suunas ringe.
väga tubli. Võta enda matš või midagi, mille peale on pehme toetam. Pane pall kõrvale, mine nelja näpukile matti peale ja libista. Siis parem käsi, osaku käe alt, osaku jala põlve ja käe alt. Nii kaugele läbi, kui saad, pane see õlg, parem õlg ja pea maha ja vaata osakule käele lae suunas järgi. Ja, korda sama teisele poole. Libista käsi, peopesa on lae suunas, libistad nii kaugele kui saad, paned õla ja pea maha ja vaatad teisele käele järgi. See ongi natukene keerukas harjutus, aga proovi hakkama saada. Peopesa lae suunas, libistad käe ja põle vahet läbi, õlg pea vastu maad, teine käsi matti pealt lahti, vaatab lae suunas ja tükkad ennast uuesti nelja käpukile tagasi. Teeme mõlemale poole ühe korra veel. Loodan, et said selle harjutuse pihta. Kui täitsa üldse ei õnnestunud, siis võid pärast seda treeningu lõppu uuesti proovida, kas tuleb välja. Ja pane matti pall kõrvale, võta niimoodi, et su enda ümber on ruumi ja hakka siis sellise väiksel sõrksambult joosma. Käed liiguvad ja jalad liiguvad samal ajal. Nüüd on see ülesanne panna jalad hästi kiiresti liikuma vastu maad ja kätega liikuda siis hästi aeglaselt. Näita ette. Okei, ole valmis, teeme kõik koos seda. 3, 2, 1 ja alusta. Käed liiguvad aeglaselt, jalad liiguvad hästi kiiresti. Ja. 5, 4, 3, 2, 1 ja rahulikult jälle. Nüüd teeme vastupidi. Käed liiguvad hästi kiiresti ja jalad aeglaselt. Okei, pane valmis ja alusta. Käed liiguvad nii kiiresti kui saavad ja jalad rahulikult. 3, 2, 1 ja rahulikult. Sörk jälle. Teeme mõlemad pidi ühe korra veel. Proovi, kas saad veel kiiremini liigutada oma jalgu või käsi, kui nüüd on väga kiiresti teha. Okei, jalad kiiresti, käed aeglaselt. 3, 2, 1 ja läks. Kolm, kaks, üks ja aeg. Nii, ja viimane kord. Käed kiiresti, jalad aeglaselt. Tähelepanu, valmis olla ja alusta. Ja kõik. Tubli. Nüüd tuleb teil väike väljakutse, mille jaoks teil on ka paperit ja siis kirjutusvahendit vaja. Väljakutse kestab järjest 6 minutit. 6 minuti jooksul tuleb sul teha nii palju ringe, kui sa suudad. Ehk siis üks ring koosneb kokku 3 harjutusest. Selle ringi esimene harjutus on väljaaste 4 suunas. Ehk siis väljaaste ette, kõrvale, selja taha ja eest läbi. Teise jalaga samamoodi, väljaaste ette, kõrvale, taha, vabandust ja eest läbi. Mõlema jalaga teed 2 korda ära, siis on esimene harjutus tehtud. Teine harjutus on
varust klavisse. Ehk siis samamoodi nagu äpukil, aga põlved on maast lahti. Siit keerad ennast kogu asetisse ja keerad tagasi. Kolm korda üle ühe õla, kolm korda üle teise õla. See on teine harjutus. Kolmas harjutus on üle oma palli hüppen. 10 korda ühe jalaga, 10 korda teise jalaga. 2, 3, 4 ja nii edasi. Eks kui kõik need kolm harjutust tehtud, on sul üks punkt kirjas. Ja vaata nüüd 6 minuti jooksul, kui palju punkte jõuad teha. Ära mõnete, kui sa kohe aru ei saanud, siis alusta koos minuga ja küll ka jooksvalt saad pihta, kuidas see harjutus käib. Nii. Olen nüüd valmis. Esimene ühest oli välja asted. 3, 2, 1 ja aeg hakkab. Väljaaste ette, kõrvale, selja taha ja eest läbi. Teine jalg, väljaaste ette, kõrvale, selja taha ja eest läbi. Samamoodi uuesti vasak jalg, väljaaste ette, kõrvale, taha ja eest läbi. Ja parem jalg veel korra, väljast ette, kõrvale, taha ja eest läbi. Nii, see esimene harjutus, teine harjutus oli avandust, karu asend, siit pöörad ravisse ja pöörad tagasi. Üks kord pööratud, teine kord. Kolmas kord, kui tegin üle vasaku õla, nüüd teen üle parema õla. Üks kord. Teine kord. Ja kolmas kord. Nii, see oli teine harjutus. Esimene, või see vabandus, viimane neist oli siis üle palli hüpped, 10 korda, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10 ja teine jalg. Nii, üks punkt on mul kirjas. Ja kui oled valmis, alusta uue ringiga, et saada uus punkt. Nii, esimene harjutus oli väljaaste. Oleme jalaga kaks ringi. See järgselt oli karus ravisse. Kui sul on väga palju jõudu, tee minust kiiremini. Saad rohkem punkte kui mina. Saate teistega üht oma vahel võistelda, kes saab kõige rohkem ringi tehtud selle aja jooksul. Nii, kaks ringi on mul tehtud, mul on kaks punkti. Vaid minust kiirem, tee minust kiiremini. Ei jõua nii kiiresti teha, tee natuke rahulikumalt. Vali enda jaoks oma tempo. Sul on aega veel 3 minutit. Eks 6 minutist on 3 minutit alles. Hüppamisel proovi maanduda pehmelt, et alumised naabrid ei tuleks harjavartega ukse taha sulle. Kui sul ei ole alumise naabrid, siis ei ole midagi teha, võid maanduda ka mütsuga.
mina astun kolmanda ringiga. Nüüd välja astuda esimene harjutus. Väljastada mul tehtud. Nii. Karust kavisse mul tehtud ja hüppel veel. Nii, kolm ringi on mul tehtud. Aega on veel 40 sekundit. Hakka kiiresti pihta, kui jõuad veel ringi teha. Ma proovin ka. Kolm, kaks, üks ja aega on otsas, 6 minutit täis. Mina jõudsin kolm ringi, neljas ring jäi mul poolikuks. Seega seda ma kirja ei saa, jõudsin ainult välja astuda ära teha. Karvuasendid ja hüppelt palli peal jõudud, seega saan kolm kirja, võta enda paber ja pane kirja endale, mitu ringi sina tegid. Nii, mina teen kolm punkti kirja. Nüüd teeme sama asja, aga seekord on meil 8 minutit ja uued harjutused. Jälle sul on võimalik rohkem punkte koguda, kui esimene voor sul oli. Teise vooru harjutused, sama kui sa puhkad, ma näitan sulle ette. Esimene on pall käes. Ja õlgad laiune hark seis ja kükid pall vastu maad. Eks pall vastu maad läheb, on üks kord ja neid tuleb teha järjest 10 tükki. 10 kükki teed ära, on esimene harjutus tehtud. Teine harjutus on manti pealt. Valid endale, kas läheb külgtoengusse põlve peal või lähed kaks jalga sirgelt, kui kaks jalga on sirgelt, on raske, lihtsam versioon põlv maas. Võtad oma palli ja veeretad selle kehalt läbi. Tee 4 korda ühe poolega ja keerad teist pidi ja 4 korda teise poolega samamoodi. 4+4, see on see harjutus, teine harjutus. Ja viimane harjutus, kindlasti kõik oskavad harki kokku hüppes, ehk siis jalad laiali, lähevad käed ülesse. Iga kord puutud vastu reisi ära ja 20 tükki, ehk siis 1, 2, 3, 4, 5, sedasi. Nii, need kolm harjutust, kükke 10. Külg toengus 4+4, pooled ringe ja harki kokku hüppeid 20. Sama põhimõte, nüüd on aega 8 minutit.
tähelepanu, valmis olla ja alusta! Kümme kõiki on mul tehtud. Lähen kõik toimustel. Valin raskema versiooni. Nii, üldaeg on mul tehtud. Parki ja kõppel. Jah, üks punkt on mul kirjas. Hakkan pihta teise ringiga. Võid teha minust kiiremini, võid teha minust aeglasemalt. Sinu enda valik vastavad sellele punkte ka loobud. Trükid tehtud. Kaks punkti olemas mul. Hakkan aga kükkidega pihta. Kolm punkti olemas mul. Aega on veel 4 minutit. Kui sul on vaja, võid puhata, aga ise pead otsustama, kui palju puhkad, kui kiiresti teha jõuad. Aga 4 minutit on kõigil aega veel.
Neli punkti on mul. Aega veel 2,5 minutit. Hoia meeles, mitu ringi sul tehtud on. Kükkide puhul proovi hoida selg sirge, et kõverdad põlvi ja kasutad natuke ennast ette. Nüüd siis selg ja niimoodi, vaid on sirge, tulen siia jalgade vahele. Kükkin jalgadega, et jalgpallur peab oskama suutma kasutada oma jalgu, et need oleks tugevad. Sest sellega on sul enamus liikumisi ja palli löömine ka toimub jalaga. Poodest pöödist aega veel. Mul sai 5. ring täis juba. Raskime sekundit aega veel. Ja aeg! Mina sain 5 ringi ja 6. ring käib mul poolikuks, seega kirja panen 5. Panen ta paperi peale kirja, palju sa teekord tegid ringe. Minul oli esimene 3, teine kord oli 5. Kokku, seega 8 on minu punkti skoor. Kirjuta kommentaariumisse, mitu punkti sul praegu on. Saad näha, palju teistel on, võrrelda ennast. Võite kõik julgelt kirja panna, mis ta punktide praegu kogutud on. Üks osa on meil veel ees, kus saab veel koguda punkte. Viimane osa näeb meil välja sedasi, et igat harjutust me teeme 5 korda ja seda järjest 40 sekundit. Siis on 20 sekundit pausi ja uuesti 40 sekundit. Teeme harjutust, 20 sekundit pausi, 40 sekundit harjutust, 20 sekundit pausi. 5 korda järjest ühte harjutust. Iga kord, kui sa harjutus suudad algust lõpuni kaasa teha, ehk siis teed 40 sekundit järjest harjutust ära, samal ajal kui ma ütlen, et aeg hakkab ja aeg lõpeb, oled teinud harjutust, siis saad endale 0 punkti kirja. Ehk siis üks korda on sulle 0 punkti, ühe harjutusega on sul võimalik koguda 2,5 punkti. Ehk siis 5 korda ja 2,5 punkti võimalik koguda. Kui sa ei jõua, siis võid pooleli jätta, aga selle korra eest siis punkti ei saa. 0 punkti. Järgmine kord uuesti proovida. Esimene harjutus on kätekõverdused. Mul lemmikud, siis oled ülakehast tugev ja jõuad vastased ära lükata.
palli ära vastu lüüa. Nii. Kätekõverduste ülesanne on selline, et kui teed põhjutuses, siis pead tegema kokku 16 tükki. Ehk siis põrred maas, keha on sirge, rind vastu maad. 16 tükki 40 sekundi jooksul. Kui selle ära teed, saad pool punkti kirja. Kui saad põrred maast tahti teha, siis on raske versioon, aga siis võid teha 12 tükki. Põrred maast tahti 12, põrred maast 16 tükki. Ise valid, kui versioon on rohkem meeldib või kui raske saad seda harjutust teha. 40 sekundit järjest. Teeme harjutus. Proovi selle aja jooksul 16 või 12 kordust ära teha. Saad pool punkti kirja. Nii. Tähelepanu. Valmis olla. Ja aeg läks. Järgmiseks seeriaks. 5, 4, 3, 2, 1 ja alusta uuesti. Proovi nüüd pingutada, kas saad viimane kord
kätte. Need kordused või ei saa. 3, 2, 1 ja aluta. Ja aeg. Mina jõudsin. 5 seeriast kokku oli. 5 seeriast 4 korda ma suutsin ära teha. Seega kokku saan ma 0,5 korda 4, 2 punkti. Ehk siis panen ta üldskoori kirja. Palju sul praegu on? Minul on täpselt 10 punkti. 2 sellist harjutust on veel, ehk siis sul on võimalik koguda veel 5 punkti maksimaalselt. Järgmine harjutus on püsttõusmine. Lähed selili maha, paned käed rinna ja risti ja pead tõusma täiesti selgest püsti. Aga käsi kasutada ei tohi. Samamoodi alla minekul käsi kasutada ei tohi. On vaja püsti tõusta. Neid on sul vaja teha kokku 6 korda. 40 sekundi jooksul. Proovi teha 6 tükki ära. Vaata, kas jõuad. Sama põhimõtte teed ära. 40 sekundi jooksul 6 korda. Siis saad 0,5 punkti, eks pool punkti kirja. Kui ei jõua, võid puhata. Järgmine kord uuesti proovida. Võtta asend sisse, selili, käed rinnalt lahti, ei võtta. Tähelepanu, valmis olla ja läks. Kümme.
üks ja aeg. Nii. 5 sekundit aega. 2 korda jäänud. Läks. Viisteist sekundit. Viis. Ja aeg. Mina olen kõik 4 korda jõudnud. Viimane kord on veel jäänud seda. 10 sekundit aega. Üles tulle, tulemise tehnika võid ise vaida, ükskõik kuidas, aga käsi kasutada ei tohi. Ja läks! Viisteist sekundit. Viis. Ja aeg. Pane kirja, arvuta palju said, mina tegin kõik 5 tükki kaasa, seega kokku 2,5 punkti saan ma juurde. Minul on siis kokku 12,5 punkti. 12,5 punkti. Pane kommentaariumisse kirja enne viimast harjutust, kui palju sul praegu punkt on. 2,5 punkti on su võimalik veel teenida. Nii, ma olen, kõigil on juba kirja pandud, palju neil punkt on praegu ja saame minna viimase harjutuse juurde. Samamoodi jälle 5 korda saab teha seda harjutust. Harjutus on siis plank, ehk siis põled maast lahti ja keha on sirge. Õlad, puus, põlved on ühel jooned. Neid asju ei tahaks näha ja neid asju ka ei tahaks näha. Ma küll ei näe, aga see endast parim, et siis see harjutus oleks sulle võimalikult kasulik. Kui ajad tuhara liiga ülesse või liiga alla, siis selle harjutuse kasutegur on sulle kohe väiksem. Aga jällegi 40 sekundit saad. Hoidas osa nüüd, kui ära hoiad, saad pool punkti kirja. Nii, alustame 10 sekundi pärast. Võtke asendid valmis. 5, 4, 3, 2, 1 ja alusta. 40 sekundit ja saad pool punkti. Sekundit veel. Kümme. Ja aeg. Mina hoidsin ära. Saan 0,5 punkti kirja. Kolm, kaks,
üks ja alusta uuesti. Järgmisel korral.